Shubor nakaslem jong unongsan hima. Nong yalam kaliang persya hayang dorbar ke Khasi Hills Autonomous District Council uba Titos Khan ulaong baka Executive Committee balayalam deka Voice of the People Party kimpat long kibatbet ban penyat ya ke Khasi Hills Autonomous District Council namar kim dan kejingkit kli baki wanra ya ke mangtingka hadorbar ke balalong dagsi habe ekran berkinong thok khobor hadian baki lami agendat na yang dorbar uba Titos ulaong bau Executive Member baki Executive Committee haba kila bat ya kabor sensyar kim dan jingkit klik namar kila jubab haba ki klempet banyak haba kila pendrung haka vote on account kabadai ketulap kinong tre kumta uba Titos ulaong kani kepeni bakim pat tebet ban penyat ya ke council namar kila wanra ya ke supplementary demand haka mang tingka ke bapura ke ba 4 juja menu-menu jarap Indonesia betai kan ni budget Syungknar Badon Buram, kene kene ke cingkran lengkot, ke jongaw yang in charge, jongaw finance, halor ke budget, jong senam arjar urusan arpun Rio. Asihel Autonomous District Council Shillong. Syungknar Badon Buram, nawara akhmat jongpi, bat kaji yang borok away, ya kene kamang tengka ke pura full budget, jong senam arjar urusan arjar arpun Rio. Sai siwat biang, ngai kublai pi, bat kumcu ya kaji yang borok away. Ha gani ke jingi kenduk lang chungi menta ka kenti na ka banta ban yatai yatai bar yaslok ya ki kam chung ka council to kadau hi ke bakongsan ke bangi ya walk out no kata naka yang dorbar baru ki MDC jong kaliang yatai kadau ke bakongsan ni kalong kum baplai haka first session ka bamut haka class step haka bana kaliang ke jungi kaliang jonga kamtam kum LU bar kum ju kongres baru member kebangi peni ya kajing bombiang jong kani ka budget book shua ba UEM in charge un table ya ka budget apa ka house kum menjulong ka rukom dan kalian ka jungi ngilalau ba ha kani ka budget book ha ka ba ki don kini ki head ki sub head ki prepare ki ba pan ya kajing mang pisa na ka banta ka senam alajar absan rio ha ka grand number 1 jong ka GED kalapau kawe ka subhead ka bakiong ka supplementary expenditure 24-25 kabalong sikulur pralak laiku arhajar plus pak propo bat kumjuru haga grand number 6 haga niru kalami kaju ka kentien kabaong supplementary expenditure 24-25 kamun arteli ki supplementary expenditure ki reflect haga ni ka budget book kai ni ka budget book kani ka budget book kani ka detail estimate kaba kajing pan pisa jong ke isi kalong ba hang nila reflect hang no don kam ya kani ka pisa haki ki heads haki ki sub head nakabanta kajing lot ka bakungno ban si tulop yano yau a na yau b yau c ka reflect lot hang ni kani ka balungo kalong ba kumno kani ka supplementary expenditure ka reflect hang ni ngalaris ya ka objection ka jonga ka point of order da ka banga kedew ya ka article ya ka rule 111 ka rule 111 ka ong syai ba any supplementary expenditure lani additional amount lani supplementary demand kadai ban wan hakadur hapo house hadin bangila pas ya ka budget kani ka full budget ong no menta kadai jong u atusan kabala dep mo ngat keren ni kabala dep timenta haka isi ka bamenswa hiwanra SD Iwanra kata ka supplementary demand lani ka supplementary expenditure haka ba kidon kam pisasyo takadaw kiwanra house ka approve supplementary demand jong ka arsa-arsan ka lakut la ada pelut na benta arsa-arsan tika ka kamram jong ni isipat kalong bantek ya kani ka arsusan artun real ti how panai march kini kani ka isi ka kamanra ya kani ka full budget kawarra ka board of account kabalun mo kalong bahaka ni ka board of account kakamdan kani ka supplementary jong arsa-arsan namar kung mga omen house kani ka supplementary arsa-arsan kala ayap te kalakut ada pelut ini bisa kapamut mentang ingin panti sabyang nakabentaw arsa na kunril dia ka porba ki kani ka isi ka shimpi ya kani ka isi ka kamanra ka full budget or ka board of accounts di menit haka board of account kila ada include ya kani ka amount kabakiwan ra biyang manta supplementary expenditure arsa-arsan kila ada include haka board of accounts nakabenta ki jingmang ki prepare kabaday bat kutulok jong kinong try
They haba pila regularize haga board of account kumno mentapi perung biang ni. Menai IEM iong ba ngidang syu ngiwan ra atau por ngi kampoi perhat ngi kemi benya atau kata kalah mo ban biang. Pibat ika syuki. Pideu IEM jong finance, pideu CEM, pideu ke EC. Pila mo ban long so irresponsible ban jai kum kata ke juba po hau. Kapen I bakilong bakimpat long fit ban run ban govern lani ban sinsya hang ni po district council. Kabaan habang ala ai jimut menne ba wenno egani lani ban rectify egani ka banga kadaw mentan supplementary expenditure balai namar ha ka main budget umla ban penrung ikertir supplementary demands cannot be inside the main budget. Judan practice hang no lagalong haga state budget lagalong ka parliamentary budget kamut ka supplement ka sa ka supplement kabut additional amount. Ka rule 111 ka allowed ya kata bapinwan ra da kata. Tinre ka balengo kalong ba UIM mentan wat hadin bau Sherman na soban ai kuble yu Sherman bula snap ya jing kren ga jungi ga jing dawa jungi la adjon ya kata hausu. Perhat kadika history kadika sin ka balingkong ban create history la kalong ha district council lani 4 juja ki wiki assembly lani ki state council ban ong ba hapor ba presiden ka budget hap adjon ka house kani ka peni ka ai peni ka jing bombe peni jing bombeang peni ka jing duna mo tina ta kada ngi ong wat la katar ngi ong to rectify te wan ra ngin up yang hadin ka arbaji le ka balungo adawan arbaji ki pen ai triang ka jo ban habang aku di ka rule ki ong ba penban hanam don rule ka baham mereka don ka rule pat ka balak kadau te ka 111 kala kadau syai ba ka supplementary expenditure de banunda hadin do bi baca tiga pak ka rule ban kham pa katahi kamut balak hang baphimla banunda ka supplementary hapo kami budget na ta kadau ba namar baka budget kalong ineffective kalong unconstitutional ka bampat jule menu na ta kadau na kaliya ka jungi persya ba ngimkwa ba ni shimata hakini ka si hapo introduce ka budget kita ka di ka stand ka jungi ka balong very clear pila abandan ke jingmut ke bari pila abandan ke aka salendat jong kani Henry what break the rule le ka jing start ke jong ki kata ka syong jing start ki ong ba mang ibu ya kani ngisutu ba kani ka amang kani ka tulop jong tu ginong tri ki ba syabe magini kani ka kam ka don hapo kut ka kes hakut kadai ya ka appointment jong ki ka ba ki terminate ka appointment ke jong ki kam dan sing dai ba ka budget ya ka budget di ban mang mentah pihak sing tulop iki namal bagakut kala ari state iki kila ayo biang banjoy pihak sing tulop ni banai jun ka jong jing start jong ki kan kum nu ban include ya kata tulop jong ki mdei ban wan ra ini kentin supplementary 24 25 kani ka bangi kan tang 25 26 te bali pinwan ra biang ni te 24 25 ngala ai nuksa men ne ya pi ngala ong ba hakasnem ka baladap ong no haye nga thit khau nga mang ban bam khau siberni Henry habakut usnem nga don kam khau sa siberni kamut arberni nga bam khau hagasnem ka bladap te naman ta kani ka absan arfun riu hato ngan tho biang bangan le 1 plus 1 siberni ba siberni dengan tho be no ong be man ta usnem dengan thit no arberni kadi ban long kumta te ka juru hang ni habak himut ban mang ka kamut habalamang pelut kini kiting ya kata kakis apa ai ko lada kiram gitu kena kamut mendon kam si tulok syu eki kata mlele kala ban long ba pilamang hang ni phim pelut kam lele kam jukta kata ndai ban ong ban le hakani gadur ke ba phim break pada ya ka rule ba phim break ya ka procedure hakaba ni present ya ka budget na ta kadaw ni shimbe bagani ka tingwala in budget kalong unconstitutional PE mentan po house. Ngira pen igat tu. Kisah lah. Nama balik, they have the numbers. 4 judan man introduce, ya ka budget, da ka voting. Mo? Haba introduce right? Balik kita lihat da ka voting. Because they have the number. We don't want to run this easy. Or to run the council with the numbers. We want to run the council with intelligence. With capability. Kata ka di ka bangi hapan ban sutu habangi sunsyar hangi kam de ka number ka ba arais abi ka de ka jing shampang ka de ka jing stan di kumnu pi penyai
kata syong hati ringi ngilak pen i kata kata ngi mission menta harba introduce sapet ki legal way ki bangin sim ngimpat ya thu menta tang bangin nom syong thai namar ba ngi yale ya kani kam de ka right jungi namar ngi yang ngi laji tu pai ba banwan hang ni po council ni ha ban protect ya ke interest ng council ngim kwa ba kani kan create president haki tem ki banwan kan haki long dim ki banwan ngim kwa ban create ka bad president ka bakum kani ka bang pat juja mendo takada we will consult our legal advisor ngin consult ki lawyer ki babiak ban ngin suspect kai ka bang ka por baki wan ra ya ka board of account how brai ma kila de progress kani kila de include ha ka board of account kala paru kala reflect kadang ka kopi yang aru ngiru ngilaya pro ngilaya pa yang apa ka haw ti kumno menta pinong ba katu ka board of account ka baki miki wan ra ti ong bangi hampet benya te kamut kalong nolan boy mo kamut katuro kalong ineffective dengan suatu aja gini beri remote kumdo dari haga justu juga kalong ba haba pila wan ra ka board account la regularize ka taga SD government subscribe te kamut ki haban suya bi kum tangan kiri bekamang tengkah jong ki kam de ban reflect su ya ka supplementary expenditure jong afsar